Abeebembezi ababugaine barugire omu kyanga kya Nkole na Kigezi beerundaniire ahari Dreamwood aha omu rurembo rwa Mbarara. Reka naturally nimukimanya nanye ninkimanya kunkuba nimbareeba mbamanya muri batabani bangye. Naashemererwa munonga. Eky'okubanza, niinyenda kubasiima ahabw'obumwe. Tihaine osingura atarwanire. Haine engamba erikugira ngu waaba waajurire tokagira ota? Ahakuba nooba waikiriize oku biraabe biri nikwo. Enshonga enkuru omu kubugana oku aba PLU begaitsire n'aba NRM okurondera Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni akaruuru. Abantu beegayirire n'okufukamira ofukamire batuteerere akaruuru. Abari aha boona ni ba coordinators ba districts za Kigezi na Ankole, districts 19 abari committed districts zaabo zoona munonga kandi abari appointed by General Muhoozi Kainerugaba. Containing situation mureete abantu boona omu the board mubaheereze entebe ahakuba Museveni omuhe abantu boona buri omwe nahakyaro akamuha entebe tino tiine entebe so abantu mubaheereze entebe abantu babe motivated bagyende baze kukora. Omu kigaaniiro eki hariho ebindi ebigambirweho kandi aha niho barikwenda kwongyera amaani omu kuronda akaruuru aka. Twatandika kukozesa amaani kureeba ngu egyo gap eri ngu twagitabura nkahe? Waagumisiriza noohanguka. So as PLU members niinyenda mbagambire kurugiirira nk'oku twatandikire, all members mwebare munonga oku insistinga mukaguma omu kintu kyanyu. Omugandi, Eminyeeto omuri Kashari Mbarara disiturikiti bashabirwe okukoresa emikono yaabo. Bigambirwe Retired Colonel Karogo Sam owabaire nabugana eminyeeto erikwegaitira omu kigombe kya NRM Nyekundiire Group. Akaruuru aka muzei niki? Kyabasika akaruuru kamuze otakatiina. Muzei nakureetera PDM okuha emyoga akuhe security akuhe everything. Kati erira aha meeza nokasherekyera ki omu baafu? Mbwenu nyowe niinyenda kubaraganisa hati egi NRM n'eyaanyu. Egi n'eyaanyu ba youth mutandike eizooba eri mumanye ngu egi n'NRM yaanyu. 3 T's, Teamwork, okukorera hamwe, Toil, okukora munonga, kandi na Tolerance, okugumisiriza ebirabyo. Itwe tubagizire ngu batarwana, batooreka emicwe mibi, kureka bakwatanise baronde akaruuru ka Purezidenti nk'abeebembezi ba nyentsya. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Evans Taremwa.